di kampung raso di parantauan dek bansai idui kini malili badan tiado dun sana tampik denai batingan. Hati denai taibo ancaliak mandeh nan denai cintu balinangan ayam atu de dung sana malenga sajo apo kadayo denai alun mambale gunung denai alun mambale gunung. Bana denai ba mama ba canu ai tampu ajo minya di citampe tasisi juo. Hati denai taibo ancaliak mandeh nan denai cintu balinangan ayam atu de dung sana malenga sajo apo kadayo denai alun